Hi, welcome. It's Hanifa YouTube channel here. Takulandirani pano pa Hanifa YouTube channel. Dzina langa ndi Enelis Njolomole. Asilikali AWOPSEZA Mtolankhani Gregory Gondwe pano ali kobisala kuopa kumangidwa kapena kuphedwa. Pa 29 January 2024, nyuzi yotsindikiza nkhani kudzera pa makina a internet ya Platform for Investigative Journalism (PIJ) inatulutsa nkhani ina imene ikuwulula za chinsinsi zimene boma la dziko lino lakhala likuchita ndi mkulu wina wa katangale amene amakhala dziko la UK a Zunneth Sattar. Nkhaniyo yomwe inalembedwa ndi mkulu wa nyuziyo a Gregory Gondwe inaloza chala ndi kuwulula zonse zimene akuluakulu aku Mlawi Defense Force (MDF) akhala kuchita pomapanga mgwirizano ndi munthu amene boma linalengeza kuti lasiya kuchita naye malonda. Kuonjezerapo, nthambi ya Anti-Corruption Bureau ACB inalamula kuti nthambi ya MDF isachite malonda aliwonse a zida za nkhondo ndi kampani zilizonse za Sattar. Koma ayi mwanseni nthambi ya MDF yakhala ikuchita malonda ndi mkuluyo mopanda manyazi. Pamene Platform for Investigative Journalism (PIJ) inatsimikiza nkhani yochititsa manyazi, nkuti nayo newspaper ya Daily Times inalembanso nkhani ngati yomweyi ndi kuyika kutsogolo kwa news yawo front page ya tsiku limenelo pamene ndi pa 29 January 2024. Anayilemba nkhani kumeneko ndi Amesi Matonga. Kutsatira kuwululika kuti boma mwanseli likupangabe za chinyengo ndi mkulu wa katangaleyu, anthu pamodzi ndi mabungwe omenyera ufulu m'dziko muno anakwiya nazo ndipo akufuna mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera awayankhule. Nafe pano pa Hanifa nkhani tinakupatsirani mwatsatanetsatane wake pa 30 January 2024. Mukulemba kwake, Gregory Gondwe anawulula ndi kutchula mayina a akuluakulu a asilikali amene anapita ku Dubai, dziko la United Arab Emirates, kukaona mmene galimoto zimene nthambi ya MDF yagula ku kampani ya malachite FZE ya Sattar, komwe kunalinso kukatsimikiza ngati ndi zomwe anagwirizana. Malingana ndi kalata imene anayisayinira ndi Colonel Governor Goa, ndipo imapita kwa Ashok Nair amene ndi mnyamata wa Sattar. Anthu amene anapita nawo ku ulendo umenewu ndi monga a General Paul Valentino Pili, Colonel Gilbert Mitawa, Colonel A.E. Simwaka, Lieutenant Colonel Thoko Chazema, Lieutenant Colonel K.C. Kadaluka, Captain Kennedy Nkhani ndi Warrant Officer Class 2 W.O. Mulenga. Boma la dziko lino kudzera ku MDF linasayinirana ndi kampani ya malachite FZE kugula galimoto zonyamulira asilikali ku nkhondo zotchedwa Armored Personnel Carriers APC zimene ndi zokwana 32. Unduna wa zachuma unalipira kale ndalama zokwana $4.98 million imene ndi 8.4 billion kwacha, imene ndi mbali imodzi ya za ndalama zonse zimene ndi zokwana $19.93 million ndipo ndi 33.6 billion kwacha kuno kwathu. Kutsatira kuwululika kwa zimene amapanga mwa chinsinsizi, akuluakulu aku MDF akhala asakupuma bwino ndipo akufuna athane ndi amene anayiwulutsa nkhaniyi Gregory Gondwe kamba kakuti wachititsa manyazi komanso kuwulula zinsinsi za dziko lino zimene adani athu akhoza kutengerapo mwawi. Poyamba iye mwini amapepusa izi ndipo kenako anakabisala komwe sikukudziwika ndipo ali kumeneko analemba izi pa tsamba la Facebook. Izi ndi zimene a Gregory Gondwe adalemba. Nkutsatira kulemba kumene ndalemba kachiwiri zowulula chinyengo cha Zunneth Sattar chimene akuchita ndi nthambi ya MDF, zikuoneka kuti ndadzika m'mavuto adzaoneni. Malipoti amene ndikulandira akuonetsa kuti akuluakulu a MDF amene anafuna ndi kuwunikira zimene ndinalemba zija andilangiza kuti ndikabisale popeza moyo wanga uli pachiswe. Chiopsezochi sikuti ndi chakukhoti ayi, popeza zikanakhala zimenezo ndikanakonzeka kale kukayima pamaso pa jaji. Akuluakulu aku boma la MCP akutsimikiza kuti nthambi ya MDF ikufuna kundimanga ine akuti zimene ndalemba zija zayika chitetezo cha dziko lino pambalambanda ndipo ndikuopseza chitetezo chake. Zikumveka kuti asilikaliwa akuganizira zongondipha ndipo ndikamwalira zidzakhale ngati ndachita ngozi ya galimoto. Ndamvera malangizo amene ndapatsidwa ndipo pakadali pano ndili kobisala. Ndekha ndimadziwa kuti ndi ntchito imene ndimagwira imfa ili pafupi ndipo akhoza kunamizira kuti ndachita ngozi koma atandikonza.
moyo ukapita palibe chipatala cha dziko lapansi chingabwezeretse. Ndikudziwa kuti alipo ena amene ali mbali ya chipani cholamula komanso sakondwa nane, ndipo akupepusa zimene ndikunenazi, koma dziwani ichi: asilikali amapepuka m'maso mukamuona, koma akati achite chimene watumidwa ndi munthu woopsa kwambiri. Ena amaoneka ofatsa koma ali ndi zolinga zoyipa. Dziko muno tili ndi imfa zimene ndi zosalongosoka, koma ngati dziko ndinasankha kungokhala chete kumapitirira ndi zochita zathu popanda kufufuza kuti zinatheka bwanji. Mlawi Defense Force ikuganiza kuti mkati mwawo muli amene akuwulula zinsinsi zawo kwa ine, ndipo akagwira ine ndiye kuti andiwumiriza kuwulula asilikali amene akumandiuza zinsinsizo. Komatu akuyiwala kuti ntchito yanga ndikubweretsa poyera zolakwika komanso kuyesetsa kuti ndalama zochepa zimene dziko lino lili nazo zigwiritsidwe ntchito mu njira yoyenera. Kwa nthawi yayitali akuluakulu aku MDF amene ndi akhwidzi akhala akubera dziko lino ndikumabisala pa dzina lakuti chitetezo cha dziko, national security. Chitsanzo ndi mmene ndalama zimabedwera nthambi ya cashgate, ndipo nthambi ikukhudzidwa kwambiri. MDF imene ntchito yake ndi kuteteza dziko lino ilibe zipangizo zogwirira ntchito zokwanira, ndipo chitsanzo chooneka ndi pamene tinagweredwa ndi namondwe wa Fred mu March chaka chatha. Zinayi zochititsa manyazi, dziko likukanika kukhala ndi ndege zopulumutsira anthu, ndipo dziko la Tanzania ndi limene linabwereka ndegezi. Ndikoyenera kuti asilikali adziwe udindo wawo ndi kumagwiritsa mphamvu zimene ali nazo moyenera. Ngakhale ndili pa chiopsezo chotere, mtima wangabe uli pa ntchito yanga ya utolankhani. Ngati sitika poyera zolakwika za atsogoleri athu, dziko la Malawi lidzasoweka ngakhale supuni, kamba kakuti atsogoleri athu onse ndi adyera. Pali kagulu kena ka atolankhani anzanga kamene kakuseka mavuto amene ndili nawo panopawa. Ena mwa iwo akuseka popeza akuganiza kuti iwo ndi aluntha kuposa ine, ndipo ena ndi amene amakhala akulipidwa ndi anthu akatangale omwewa kuti asamalembe nkhani ngati zimenezi. Gregory Gondwe anapitirira kunena kuti tsiku limeneli amalemba izi pa 1 February 2024 ndi tsiku limene amayenera kukumbukira kubadwa kwa mwana wake wamkazi, koma sanathe kukhala pa chikondwererochi kamba kakuti ali kobisala kuopa kuphedwa ndi MDF. Iye anatsindika kunena kuti kudzera mu Mtolankhani umene ndi ntchito yake ali ngati mayitanidwe kwa iye amene akutumikira mtundu wa Malawi, ndipo ngakhale banja lake lili pa chiopsezo. Iye wanena kuti sapepesa kwa aliyense popeza sana lakwe. Kuti awawasa ndi nkhani zakuti asilikali akusaka mtolankhani wa PIJ Gregory Gondwe, nthambi yoona za mtolankhani la Media Institute for Southern Africa MISA Malawi inatulutsa chikalata chake chimene inaonetsa kukhumudwa kwake ndi mchitidwe woopseza atolankhani kuti asamayankhule zakukhosi. Kalatayi inasayinidwa ndi mkulu wa bungwe Gordon Matonga, ndipo inati ngati bungwe linayesa kuyankhula ndi mkulu wa asilikali mdziko muno General Paul Valentino Phiri komanso mlangizi wa boma pa nkhani za malamulo Thabo Chakaka Nyilenda. Mukuyankhula kwawo awiriwa anati malingana ndi kudziwa kwawo palibe malingaliro aliwonse ofuna kuwamanga Gregory Gondwe. Amatonga kudzera mu kalatayo anati akukhulupirira kuti yankho limene analandiralo silongopusitsa koma ndi chilungamo ndipo lachoka pansi pa mtima pa akuluakulu awiriwo. Bungwe la MISA Malawi linakumbutsa nthambi zonse za boma kuti kuopseza atolankhani akawulula zolakwika zawo ndi zachikale komanso zobwerera m'mbuyo. Iwo akukhulupirira kuti ngati nthambi ya MDF inali ndi vuto pa zimene Gregory Gondwe analemba, akanagwiritsa ntchito njira zabwinobwino kupereka madandaulo awo osati kuopseza ayi. Kalatayi inatinso kuopseza Gondwe kamba ka zakatangale zimene anawulula zikupereka mantha akulu kwa atolankhani onse mdziko muno kuti adziopa kulemba nkhani momasuka poopa kuopsezedwa. Dziko la Malawi silikuyenera libwerere m'mbuyo pamene atolankhani akuopsezedwa akalemba nkhani ngati zimenezi. Pomaliza, kalatayi inati bungwe la MISA Malawi lipitirira kuyankhula ndi akuluakulu aku MDF komanso ofesi ya mlangizi wa boma pa nkhani za malamulo ndi kuti aonetsetsa kuti Gondwe ali ndi chitetezo chokwanira kutinso atolankhani adzigwira ntchito yawo mopanda mantha. Onjezani kenani amene amathandiza dziko lino mu njira zosiyanasiyana komanso amadzudzula pakachitika zoyipa ngati izi kudzera pa tsamba lake la Facebook anakwiya ndi zimene akuluakulu aku MDF achita poopseza Gondwe, ndipo anakumbutsa atsogoleri kuti katangale wakhala akubwenzeretsa m'mbuyo chitukuko mdziko muno. Iye anapereka chitsanzo chakuti chaka chatha
namondwe wa Fred anavuta, dziko lino linakanika kupulumutsa anthu ena popeza linalibe ndege ndipo zinali zomvetsa chisoni. Akenani anati Shepherd Bushiri ndi amene anapanga hayala ndege dziko la South Africa ndi kumatumiza zosowa za anthu amene anali m'misasa yosiyanasiyana m'boma la Mulanje. Idzi akuti ngati dziko limayenera lichite manyazi poti libiletu ndege ngakhale imodzi kamba ka katangale. Akenani anatinso mu chaka cha 2016 munjira ya chinyengo ngati yomweyi boma linagula ndege za mtundu wa helicopter ziwiri m'dziko la South Africa koma sizinalimbe popeza zinali aphokonyole. Kupatula Bushiri, dziko la Tanzania linabwereka ndege ziwiri dziko lino zimene asilikali athu amagwiritsa ntchito populumutsa anthu amene anagweredwa namondwe wa Fred. Dzikolo linaperekanso ndalama zokwana 1 billion kwacha komanso asilikali ake kuti amangenso misewu imene inakokoloka koma anapita osamanga ngakhale msewu umodzi. Kuchokera kuno ku Hanifa YouTube channel, dzina langa ndi Njolomole.